Caminaba solo frente al mar, de pronto vi algo especial. Una imagen del agua saltó y me llamó con dulce voz. Me fui acercando hasta la orilla, tratando de explicarme esta alucinación. Como un loco corrí por la arena, tratando de oír nuevamente esa voz que me habló. Y de pronto una bella sirena, saltando del agua, venía nadando hacia mí. Muy sonriente ella me saludó y me invitó a conversar. Se sentía triste sin amor, yo le ofrecí mi corazón y así pasó.